Mamangayda ningthau panba leibak amada ina kairak yamna khunba lalonba nupa amakhak leirammi. Leibaktugi ningthongna leiriba angangsingdu mahai masing hainabagidamag mahai loisang amakhak lengkhatlammi. Leibaktugi angang pumnamag mahai loisangduda mahai tamba chatnarammi. Lalonba nupadugi masanupa amasung ningthaudugi masanupidusu mahai loisangduda chatli. Lalonba nupadugi masanupadu kuwar kawi. Matamna asum haukibana angangsingsi iba paba loinamak hairaklammi. Nungthilgi matamda nupamasasingdu sagol tonglaga thauba tamlammi. Inkhalakpa matam oibana kuwar amadi ningthau masanupidu nungsinaraki. Nongmadi ningthau masanupina kuwarda sithi amakhak tharaklammi. Maroldi asini. Karigumba nangna ibani selasi haiba yadrabadi ai nangi nanakta laklaga leiragani. Sithigi marol parabagi matungda kuwarna amok sithi halli. Nahak adum tawgano. Nanga aiga thak yamna manade. Adumna tawrabadi aikhoigi imungse kangkhong chairagani. Nangna yarabadi ibani athapa mafam amada chatkrasi aduga puchise lelurasi. Asumna sithigi marol halammi. Talaksida masanupiga lalonbagi masanupaga nungsinare haibasi ningthongna khanglakhi. Maramaduna ningthongna masanupibu mapal thokpa yaroi haina thinglammi. Asomdasu kuwarbu mapana thina chaibirammi. Makhoi animak mama amadi mapana mahai tamba chalhankhidre. Matam khara leiragadi nongma ningthong masanupidu makhoigi sagol hek punba mafamduda laklammi. Sagol singdugi marakta piyari kauba sagol amum amakhak yawba zatni. Ningthau masanupina piyari da hairammi. Nahakse matam saangna aikhoina pija pithak tauruklabani. Aduna haujikti aigi mateng amatta pangbiyuba. Sagol piyari na amuk khumnaklammi. Ai soidanamak pangjage. Ningthau masanupina hai. Ai nangonda tonglage. Aduga masigi awangba cheki phaklangse kalaga chatlasi. Hoi mazai bema. Adudi kana paibiro. Matungda sagol amomdu thauraga thorakle. Tasengna numit kharanigi mamangda ningthau masanupi aduna manai nupi amagi matengna kuwarda chithi amakhak iraga thakibani. Chithiduda mahakna numit amakhak leplaga mafam taklaga sienbagi matam iraga ngairamnaba khanghankhre. Ningthau masanupidu sagol thauraga hainakhiba mafamduda yauraklammi. Aduga kuwarga punna piyari tonglaga nungsitki mamang thana thauraklammi. Makhoi ani leibak ani ahum phauraga asum laklammi. Ayuk ama makhoi mafam amada palli. Aduga sak thongnabagidamak mai haugatnanaba ahal amagi imungda mai hangba changlammi. Makhoina mai hangba changlakliba imungdugi ahal hanubidugi masanupa taret khak lei. Makhoi loinamak huranba mihatpa ngaktani. Makhoi taretugi manungda tarukti lam koiba lakpa misingbu lut tauraga amasung hatoktuna lam koiba lakpa singdugi nupidu pharammi. Aduga makhoigi nupi oina luhonglaga lawi. Kuwar amasung ningthau masanupiduna mai hangba lakpa matamdu hanubidugi masa taretumag sa tanba chathokhi. Hanubiduna ningthau masanupidubu hek ubamaktada magi masanupa atonbadugi nupi oheningba phauki. Aduna makhoi anidu ngaihak pallaga lehenabagidamag wakhal taurakledo. Hanubiduna makhoina sak thongnabagidamag changadaba polamsingdu pulap pirage magi mayumda thonglaga saro haina hairammi. Kuwardi maduda isam chamna khanbana harauna yare. Makhoi anina thongba thakpa loirabagi matungda Hanubidu matomta leibra haina hangjarammi. Hanubiduna mahaki masa taret lei. Makhoidu karbar amagidamak chathoki haina khummi. Asi haina hanubidu masa singdu halakpra haina kayarak hanna yengthoklammi. Masa singdu halakmandrabaduda hanubidu wakhal tawi. Yamna thuna mahaki yumgi manakta leiriba khangpok sangdu mai thadoklammi. Mai thabagi maikhudu uvada masanupa taretu mayum tamna thunamak halakhi. Makhoina mayum yorakpa matamdadi kuwarga ningthau masanupigadu hanana chatkhiramle. Hanubiduna masasingdu hek yorakpa matamda masak matau phajarabi nupi amakhak haujikta chatkre.
Manau nupa atonbagi nupi oibada chap sabini haina tamlammi. Khudakta machanupa singdu thang ten painaraga tanaraklammi. Kuwardi yengnabana tanarakle haibasi khangdabana adumak harauna sagol thaurammi. Ikhang khanghodana makhoigi maningda sagolgi makhol taraklammi. Matamduda yengthoklaba matamda khulai paiba singna tanarakpadu urammi. Matamduda ningthau machanupiduna hairaklammi. Yengnabana tanarakle sagoldo kana thoro natrabadi aikhoi bu hatkiba tare. Adubu machin manau taretuna thuna yangna hengalakpadagi makhoi anibu pharedo. Aduga makhoina chak thonglamba cha thaklamba khangpok sangdu mai thabagi maral sijinbire. Nakhoi amuk halakhigadabani haina kihallammi. Kuwarga magi nupigadu kibana karimata ngangkhidre. Tanjasida makhoi mayamna kuwarbu pharammi aduga kuwarbu hatoklammi. Aduga ningthau machanupiduda amuksu hairammi. Sakphajabi nahak mafamsida natomta lehoba yaroi. Aikhoina nangbu puraga chatlagani. Aduga aikhoigi maraktagi amaga luhongadabani. Ningthau machanupina khummi. Aibusu mafamsida hatpiro. Ai nakhoigi nanakta chatpa ngamloi. Hai, aikhoina sagolsine sana thangnabasine aduga nanga punna pugadoribani. Adubu ningthau machanupidudi siraba mahaki mapuroibagi manakta mapuroibabu kolaga adumak kaplammi. Masin manaudugi mayamba taruktuna manau nupa atonbaduda hairammi. Inaw ibungo, masigi nupise nangi oiragadabani. Mase singlaga puroohei. Manau nupa atonbaduna amuk khummi. Iyamasing, nate. Aina mabu nampuda singlaga puraklabasu. Mahakse aige leminaba khak yaro hebase ai khangi. Mahakse mathanata sikhibasu yai. Asigumba nupidi ai pamde. Aduna iyambasingna pamlabadi nakhoi yengbiyudo. Mayambasingna amuk khalli manau amana hojik phauba luhongda leiraga makhoina nupi lonba haibasi sumde haina khalammi. Adubu mamanadi manau nupa atonbaduga luhongba pamkhibani. Manau atonbaduna yadrabanina makhoi nupidusu hatpada matare. Adubu manau nupa atonbaduna ningthau machanupigi mataududa minungsi poklammi. Aduna mathwaidi kanbirasi haibadagi hatabida thambiramle. Aduga sagolga atay potchay singadi loinamak puraga chatkre. Masigi matung ahing nungtil numit chuppa ningthau machanupidu siraga leiraba mapuroibagi haksangi manakta adumak kaplaga leirammi. Numit chuppa kaplaga asum leibaduda laigi ningthau lainingthongna tavadagi kaplibasi kanano karigi kaplibano kari tawba yaure khangnabagidamak bidhi amasung bidhabu tharaklammi. Bidhi amasung bidhana ningthau machanupiduki maram pumnamak khanglabagi matung lainingthaugi manakta amuk laklammi aduga pumnamaktu tamlammi. Lainingthongna Rajkumaridu kihallaga sathankho haina bidhi amasung bidhabu amuk tharaklammi. Rajkumaridu magi siraba nupadu kolaga adumak kaplaga leirammi. Masigi matungda bidhi amasung bidhana ahanbada kaijau anikhak olaga law khongduna nupidugi akoibada chatpa horaklammi. Maduda ahoina dum Rajkumariduna amuk hairaklammi. He kaijau law aibu hana charo law. Aduga ipuroibagi haksangbusu chage hairabasu charo. Asi haiduna khongpham lengkhidre. Adudagidi kaijau anidu maithiduna hankhre. Aduga ngaihak leirabagi matung kabo kai olaga amuk nganglanganaduna changlaklammi. Madudasu mamangda haikibagum chap manana hairammi. Rajkumaridu khongpham hongkhidre. Masigi matung ngaihak leiragadi samu amuk onduna Rajkumaridu kihallaga chatkinabagidamak hotnarammi. Madudasu mai paktrabada amuksu lin achauba amuk olaga nupidu chiklagi matagum kihalli. Bidhi amasung bidhana mawong kayada Rajkumaridu kihallaga chatkinabagidamak yamna kanna hotnarabasu mai pakpa kaubadi laikhidre. Rajkumaridu mapuroibabu kolaga adumak kaplaga leirammi. Mamai thangdadi makhoina khangle. Rajkumaridugi thamoinungda kuwar natana kanagumba amatabu udre. Aduna bidhi amasung bidhadu mi olaga Rajkumaridugi manakta laklammi. Aduga hairi. Nupi masa hawgatlo. Aikhoi nangbu nayomda thimbiramlage. Nangi nupa amakak thiro
Masidi sirabanine. Ningthau masanupiduna khummi. Aidi mahabu thadokpa ngamloye. Aigi pusisina leri makai mahabu hundokpa ngamloy. Nakhoina mahabu hingathanaba hidak khanglabadi takpiyuba. Adudagidi bidhi amasung bidhana nungaitaduna hidaktu pibire. Ningthau masanupidu bidhi amasung bidhana takpiba adumak taurammi. Mahaki masada illiba phidu laimaida tingthoklammi. Aduga phidugi mathakta asiba haksangdu akakpa makok aduga phibam somna thamlammi. Aduga phiduna amuk yomsille. Aduga madugi mathakta hidaktu taisillammi. Adudagidi ikhang khanghodana lai anidu mangkhre. Mitkup kharagi matungda kuwargi masadu lengba haurakhi. Matamduda ningthau masanupi Rajkumari du harau boy pakhat boy kuwargi masadu nomlammi. Kuwar mikap thoraktuna hairaklammi. Is aidi koina tumluredana. Ningthau masanupi na khummi. Tumluba natiye nahak sirurabane. Nupa ani khakna hidak pirambadagi amuk hingalakpane. Masigi matungda makhoi mafamdu thadoklammi. Sana thaknaba thiba lakngammi. Maduda asum lakpa matamda kaithel amakhak amuk thengnarammi. Mafamduda thabak suduna sel tanaba amuk honarammi. Mafamduda thengnaba mi kharana makhoida taklakhi. Hariba lebaktugi ningthongna lairiba mafam aduaida thoidok hendokna sauraba pukri amakhak tauribani. Madugi sinmi khara watlibani. Maduda thabak chatlu haina takpirakhi. Aduna makhoi hariba mafamduda laklammi. Matau asumna kuwardu thabak subadagi sel khara kharadi tungsinba ngamjare. Kuwar amadi sinmi atai singna tauriba achauba pukridu phana yamna luna taurabasu isingdi amatta thoklamde. Maramaduna ningthongna madugi mayaida hutlabadi ising thorakpa yai haiduna tauriba pukridugi mayaida pukri macha amamuk hutlammi. Aduga thabaksi loisilakpa matamda sinmi khudingmak achauba ahauba chaklen amakhak pijagani hainasu lauthoklammi. Matau asomna thabaksi loisindringi matamda nongma kuwargi nupigi masak matau phajabadu leibaktugi ningthongna uthokre. Kuwargi nupidu ningthoduna aduki matik pamlammi. Amaromda sinmi singna pukri mayai da hutlibadu loiraba phawbudasu ising amatta tholakpa leikhidre. Aduna ningthongna asumna amuk lauthorakhi. Mayam pumnamak tabiyo. Aikhoina ising thoraknabagidamak laida jiba kharadi katpa tai. Aigi lairiba sasingsi mathang katlasi. Asumna katlingasida nakhoi mayamna laison isei salakadabani. Asumna ningthongna haibagi matung inna ningthau manaising aduna samu amakhak pukridugi mayaida puraklaga laida katlammi. Asumna katlingagi matamda sinmi mayamdu laison isei saklammi. Adubu ising thorakpadi leikhidre. Mathangda sagol amamuk katli. Madudasu ising karimata tholakhide. Asumna mathang ut gadha san iroi hameng amasung yauna singba mathang katlammi. Adubu isingdi thorakpa kauba leitre. Maramaduna ningthau manaising aduna laida sa nga katpa leplammi. Ningthongna manaisingda sa katpa leplabadi kari taure haina hanglammi. Maduda laida katnanaba sa leitre haibasi khangle. Madudagidi ningthongna makhoi sinmi singi maraktagi mi amakhak katlagani haina hairakledo. Aduga mayamda laison isei sakhalammi. Angakpani matamduda pukridugi isingdu masa mathanta jara thoraklammi. Adubu sinmi singdudi kibana makhoi thak niknarammi. Maramdi laida katkadoribadu mi atai natte makhoigi maraktagini. Mabuk phatraba ningthau aduna tanja phangle khanbadagi kuwarbu lanmi mayam changlaga laida katnabagidamak phalammi. Aduga kuwarbu pukridugi mayaida u amakhak yunglaga punsilammi. Sinmi mayam amasung atai yengliba miyamdusu laison isei sakhalammi. Matamduda pukridugi isingi sangsu asum hengalaklammi. Amaromda thauramdubu yengliba kuwargi nupi ningthau masanupidudi tauriba thodoktu uba matamda o khongmo makhai kaplaklammi. Madu ubada ningthongna hairi. Sakhenbi kapkanu aigi lebak tangkhai ama nangonda pigani. Nang aigi konungsida leiro. Lausing leiba kuwargi nupina khummi.
ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯁꯤꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯖꯍꯧꯒꯦ ꯀꯨꯋꯥꯔꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯗꯨꯝ ꯆꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯨꯋꯥꯔꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯨꯋꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯆꯤꯟꯊꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯋꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯨꯋꯥꯔꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯨꯖꯣꯛ ꯑꯃꯇꯪ ꯀꯠꯂꯝꯒꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯗ ꯀꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯀꯨꯋꯥꯔꯅ ꯂꯨꯞꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯣꯡꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯅꯅꯕ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯆꯣꯡꯊꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯒꯠꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯤꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯆꯥꯛꯂꯦꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯁꯤꯜ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯥꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯕꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯁꯤꯔꯝꯗꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯝꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯌꯥꯎꯗ ꯂꯩꯔꯨꯕꯅ ꯀꯨꯋꯥꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯗꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯤ ꯃꯃꯩ ꯊꯪꯗ ꯑꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯈꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯐꯨꯡꯒꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯇꯟ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯇꯟ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯅꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯑꯇꯟꯕꯗꯨ ꯃꯧ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯔꯒ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩꯔꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖ ꯆꯠꯆ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥ ꯇꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯣꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯀꯇꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒ ꯂꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯡꯖꯒꯦ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯌꯥꯀꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯒꯨꯔꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯔꯛꯇ ꯐꯝꯕꯗꯣ ꯂꯧꯕꯤꯔꯨꯁꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯇꯟꯗ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯀꯇꯟ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯒ ꯐꯤꯖꯥꯎ ꯂꯩꯔꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯏꯜꯂꯒ ꯊꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦꯍꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯇꯟꯁꯦ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯕꯒ ꯊꯧꯔꯛꯂꯦꯅꯦꯍꯦ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯐꯝꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯔꯒ ꯅꯣꯛꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯀꯇꯟꯅ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯃꯤꯄꯥꯎ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯐꯝꯕꯅꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯕꯨ ꯋꯥꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯐꯝꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯇꯟꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯕ ꯈꯔ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯀꯇꯟꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4-5ꯗꯤ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯀꯇꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯜꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯎꯅ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯥꯁꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯁꯔꯦꯡ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒ ꯑꯇꯣꯟꯕꯤꯕꯨ ꯊꯣꯡꯍꯜꯂꯒ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯔꯦꯡ ꯊꯣꯡꯕꯗꯨ ꯆꯥꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯀꯇꯟꯗꯨ ꯂꯩꯄꯨꯡ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯔꯨꯝꯗꯨ ꯏꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯂꯩꯀꯨꯠ ꯂꯩꯔꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯄꯨ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯋꯥꯅꯔꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯔꯛꯇꯦ ꯀꯨꯝ ꯊꯥꯁꯨ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯂꯥꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯆꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯒꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5 ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕꯒ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯒꯅꯤ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯃꯣ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯍꯦꯛ ꯈꯣꯡꯂꯣ ꯀꯇꯟ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯦꯒꯦ ꯌꯥꯡꯗꯧ ꯁꯣꯔꯣꯛ ꯄꯥꯕꯜ ꯊꯛꯇ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯥꯎ ꯂꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯇꯥꯎ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯀꯥꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯗ ꯏꯀꯪ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ
Maduda ningthongna sengai phaugai sana lupa mana piyu haibata pigani. Asum haina hanjin lauba tarammi. Lauribadu taraga katanna misinthi miwami pauni haina thawoina taramde. Aduga katangi nupi anidunadi wa oina pukning sangna tarammi. Aduga katanda lauribadu tamlammi. Maduda katanna magi nupiduda sauna chairammi. Hai, tumilayo. Miwami papu silaglaga aingonda wa oina ngaganuko. Katangi wadu tavada nupi aniduna ibungo miwami paunatte. Leibaksi nong sudabadagi kaya wanarabani haina hairammi. Katanna pare adudi tara sangan thongo. Tara sangan charaga ngasidi sengai langai sana lupa pumnamag ningthaudagi laururage atanba aigisu laina tammi asumna hairammi. Wasi tavada magi nupi atonbiduna hairai. Ibungo, leibaksida nong sudibase masigi marambu khangbibro? Katanna khummi. Khanglabasu thirunu, khangdabasu thirunu. Matamduda atonbi nupiduna karino ne hairamlaga tara mathel langlammi. Masigi matung makhoi ahum tara chak chaminnarammi. Katanna tara chak charabagi matung magi leirum amanbadu insilli. Aduga sana konungda kakhre. Sana konung yobagadi ningthaugi angam athau mantri praja pumnamag karamno ngasidi lukhabi macha katansi sana konung kar'i. Magi pibam sidi ningthauga mayok naba yaroi. Dolai panaba nakhoina mataida thajilu haina hainarammi. Maduda dolai pabana lukhabi macha katanbu matai amada phamam amakhak piraga thajinkre. Aduga katana sana konung karakpaduda lairamliba mantri prajamiyam adunasu ngasisi kari tholaga ba haina wanarammi. Masigi matung ningthauna amuk hairai. Tabiyo. Ngasi tilliba mantri praja miyam singsigi marakta akhang ahi yaurabadi leibaksi karamba matamda nong sugani haibado takpiyu. Ningthaugi wasida tilamliba angam athau mantri praja pumnamag kana amatta khangi hairaktre. Khangi kaubada kanamata khumnaktrabaduda lukhabi macha katalna phare handakki phaugai langaisi sana lupa mayamsidi aigi oyu tamkhraboire khanduna lukhabi macha katandu haugalaklammi. Mahakna haugalakpa ubada tiliba miyamdu phamthau haina hainaraklammi. Katanna hairai. Haujik kanamatana khangdraba natro? Mayam pumnamak khangdre haina khummi. Adudagidi amuk katanna hairakki. Adudi ai sana saranda hangacharage. Matamduda miyamna lambi mayai phauna phatli. Lukhabi macha katanna ngasaigi hangoi mapu manaina haina khibawadu oza oiraga karigumba lalabasu angang olage sumlabasu hinglage siba hingba haibadu aina tamba ngamba natte mapu magi thausinni khanbadagi lukhabi macha katandu hairaklammi. Ining thoibungo nanai katanna sana khoya khada khurumjari. Leibaksida ikang tholibase masigi maramda sana pukning karimata wabigano. Ngasidagi numit mangani subada leibakse nong soidanamak churaganido. Ningthauna hairai. Katan chudrabadi kamdauba? Iningthau ibungo karigumba chudrabadi nanai katanbu angang olhanbiyudo. Aduga karigumba nong suba tholabadi nanai katanda sana langai lupa langai pinabiyudo. Asi hairamlaga katandu mayom panglaklammi. Aduga prajamiyam mantri angam athau pumnamaksu ngasidagi mangani suba numitta lukhabi macha katangi changeng yengba haibadu mangaire khanduna mayum da amuk hanakhi. Somdana kamdauri mahaki nupi aniduna katanna sana lupa phaugai sengai langai puraklaga nungairagani haiduna katanbu ngairaga leirammi. Katanna mayum hek changlakpa matamda nupi aniduna hairaklammi. Ngasaidi phaugai sengai langai sana lupa puraklagani hairambadaine. Asum haina haiba loiphatringai matamda katanna sehatlammi. Kadai denoda tumilayo nakhoina khangba natene. Nungtigi ai sana konung karagadabani. Asumna asum haukibana numit mangani suba numittuda ayuktagi haungna gyan mangba makhai nong kanna suraklammi. Katanna leiriba leibaktu isingna pumthum hek thumlammi.
ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯨ ꯄꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯔꯈꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯇꯟꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯀꯇꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯋꯥꯍꯩ ꯅꯈꯣꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯕꯒꯨꯝ ꯅꯪꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯂꯩꯇꯥꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯈꯜꯂꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯀꯇꯟꯗꯤ ꯐꯝꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯤ ꯐꯧꯒꯩ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟꯒꯩ ꯊꯨꯝꯒꯩꯅꯤ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯏꯅꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯃꯒꯁꯨ ꯈꯟꯖꯧꯅꯦ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯀꯇꯟꯒꯤꯗꯤ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯔꯦꯞꯄꯅꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃ ꯈꯟꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯐꯧꯒꯩ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯁꯤꯡ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯤꯜꯂꯨꯁꯣꯍꯩ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯊꯥꯔꯛꯂꯒ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯦꯡꯒꯩ ꯐꯧꯒꯩ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯅꯆꯤꯡꯕ ꯊꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯇꯟꯗꯨ ꯀꯧꯈꯠꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯐꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯇꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ